Kalau gagal ke jabatan, cuma hanya gagal ke jabatan. Tapi kalau gagal di jabatan, itu gagal segala-galanya. Kegagalan bagi orang banyak. Nyoe ka jirobah. Jadi piléh DPR nyoe jih beucarông di ureuëng piléh. Maka uroe nyoe peurunoe ureuëng piléh. Salah satu dosa demokrasi, saat terjadi yang memilih tidak layak untuk memilih, yang dipilih tidak layak untuk dipilih. Wusidal amru ila ghairi ahli fantazirus sa'ah. Tajok urusan bak kon ahli. Ha. Pakon neupiléh gobnyan? Su neupiléh keu peumimpin. Gobnyan jeuet that geutreun langgot. Peumimpin kon treun-treun langgot, ék geupeutreun ureuëng laén langgot. Nyan peumimpin. Jadi, nyang nak gaya ék geupeutreun langgot. Meunyoe keu watak ekstrovert keu, dia mempengaruhi yang lain. Bukan baik dirinya. Peumimpin nyoe, nyoe ié tahirun mutahhirun. Suci menyucikan. Na ureuëng kan suci tapi tidak menyucikan. Ya, geurok kok gét droe, ya, peugah keu gob. Ya kan? Droe gét ka gét that, ya. Teulalung, teulam, jak teuroyong keu droe maté. Oh, nyan paih tapiléh keu. Pakon teuku uko jeumeu teuleung lôn. Ubé na lôn gleh buet gaya. Payah tapiléh nyang peumimpin, itu bukan. Sampai mana kemampuan mereka memimpin, mempengaruhi orang lain. Itu pemimpin. Uroe nyoe ureuëng piléh pemimpin lé pui kalon. Pakon hana tapeurunoe. Jangankan piléh peumimpin ureuëng nyang tan geuturi hantom beugaul, ureuëng gampông watée geupiléh tila geuh. Geupiléh ka peutreun lom. Pakon ka salah kupiléh? Pakon salah? Hana kutu'oh, kupike paih nyan. Neupike kiban, aléh peue kupike? Pakon hana tapeurunoe? Sehingga uroe nyoe umum jih umat Islam kehilangan kepemimpinan, sehingga negerinya tidak terurus dengan baik, membuat kalah bersaing dengan bangsa-bangsa lain. Ini yang jadi masalah. Maka sekarang kita bangkit, rakyat bangkit, kita bangkit untuk memperbaiki, bukan gila kekuasaan. Meunyoe yang berkuasa cuma beberapa orang, tetapi memperbaiki tidak cukup hanya dengan beberapa orang. Rakyat harus bangkit untuk perbaikan, bukan untuk menghancurkan siapa-siapa, tapi untuk kebaikan semuanya. Nyoe sebenarnya pesan agama tanyoe. Jadi untuk nyan harapan selanjutan jih, belajarlah, kajilah, semuanya, baik menyangkut dengan etika dan akhlak dalam berpolitik, baik di dalam skill dan kepiawaian dalam berpolitik. Nyoe harus belajar. Semoga PAS menjadi sebuah partai yang fokus kepada edukasi dan perbaikan, bukan cuma sekedar mendapat kekuasaan. Terima kasih.